Karbi Autonomous Council pen Bangkrenia Pan Ward Commissioner Kipek. COVID-19 na kiso pen kaching right hek Japan hamren jorok to arat pen ason asai kideng. Difu Lamding Road Quarantine Center along KSA, KF11, KSY Siatum, Kahumridang. Kardom, Karbi Prime Time Birta Thana Bang Nili Villarban Kropi, non Birtang Ton Pen, Archiponita. Karbi Autonomous Council Pen, Difu Municipal Board, Bogojan, Langhin Dokmoka, Donkamukam, Lapen Hamren Municipal Board along, Bang Hini, Ward Commissioner Kimi Pek Pontu Mate, nominate Pontu. Karbi Autonomous Council pen Kepek Pon Mati nominate Kepon Ward Commissioner Tumlake Rengka Teron Pilapen Amit Kemprai, Difu Municipal Board, Bokojan Municipal Board along Partha Bhomik Lapen Rakesh Borua, Langhin along Dilip Shil Lapen Lina Teron P, Dokmoka along Ananta Ing Hilapen Perhalat Teron, Dongkamukam along Darwinson B Lapen Chandra Singh Timong, Lapen Hamren Municipal Board along Homtara Tenang Pilapen Monirap Teron Henlo. Along litu mapan bosiking kora hini ori adap kris ya por malom si Karbi Autonomous Council meeting hall along si semikure ke padeng Japan sikdang bom lupusi Municipal Board hai hui kelanga Joint Secretary pen pacetak pon. Hamren lake West Karbi District MP laso jok arni wangta project monit motor gari kecedam kecewang dopik non kiso bor ke khaiche dak bor hot lapuson Hamren arong supia long monit kaching bu longoret lake phere me lupura prejam ham phang asong lapen cherok saorat tumpen apong chingbai si ason asai kedeng padopon lasialang li tumpen kaching wai alam the Hamren hithi kimila pen hithi bari malong kulat kang nia to maphan ki than ki mom asai padopon non hejong Hamren arat tumpen sai kedeng pon thu lake kisawur clip kritik ke chojor chulang akarian ke Hamren arong supi pensi dam nang ji lapen wan nang ji nilitum ladak Hamren Bozar Committee Bozar ban bozar ke mi lapen ladak ang bong bozar kadau we pangrum pet pen niltum ching bai ching sai si ladak Hamren along pirthe adang lason se ki plup laso virus pen kachepe jogji aphan pinilitum ladak hamphanga song doan kadau we pen chelang pet si awareness program bozar ke mi lapen bozar baniltum ladak claim iklo ji aphan nitum warsai si deng pono la bangke tong se koda bangke along ka prek pen munit ke bang u ede ji aphan sinitum kadau we aphan sita me pachini lo Lapen kicu na hormu ladak inglong hawara pot dak khiti bati sitame ave hidi kome kabe atum si ladak ong chongda chotelo kidu kala kang se amuni ratum posi alang litum han pisung se pinpen nilitum bang labang so over cyclem lo ladak penjong si hormu hortar ke jor ke lang hormu hortar sitame la kula dahem butum en ang tamen jor chulang atum ki Hamren nang lutlong li Kula da hum tinalong sitame rikachar sam our sai binangji marks can ete chojor chulang long le lapen nam talong le kulat arlo munit palut turlong le det nang ji lapen kaching thur sai ke claim along tinalong sitame lockdown pen aphi ke bang labor tuman ke chokle medical report donang ji kalita ki me labor ke ang tamen banglong li puhenlo Difu Lamding Road kilometer Krihni along ke do council workshop quarantine center along Kidu Automapan. Difu Police atum thangnar arju jepin pen areng hukipa sopothak hamphang song atum ning duglo pusi KSA maipu bijoy bepen perang ke aphan pachini. Karbi Quarantine Center ke do analong quarantine ke do atum sitami government pen ke pathik pon aron ateng ke kroidun pami je aphan KSA maipu bia sang ho pen kachuning ripadu. Anparta Karbi administration atum sitami tongse kot pen quarantine along ke do atum aphan areng hu pasonang ni pusi KSA maipu bijoy bepen kachuning ripadu pon. Namalam support pan biota mung deponik sina.
পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get 3 wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, 2-wheel farm hand tractor with reaper, H-wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Difu, Karbi Anglong. Start here, right anywhere. Eastern Models, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan near Don Bosco School, Difu 782460 Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokazan 7896169021. For both Difu and Bokazan, you can contact 9957988008 or you can mail isanmodels@gmail.com. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ
Dihinamo people thought beer talam pangtholo. West Karbi along Amri constituency ke parlo Umpanai division ang Kang Ulukunchi Amtereng Bazar Road Mokindur Krongput arong Kre Searat kacelinga tawar non puanta sai kedeng pona belang. Laposon sin aningkan dam bom pen ratum. Kesum kacacak nang piuta pherang ke pensingai lang ratani pen nonjong biuta nang pale. Nang litum lang ikthala so tawar pen tong sekot se kelang hem ke suka celang dama phan ke pon me tawar kali lepen gari motor damon AC ratatum ahut pen ahut ke sai jogje ke ba penta kache pon nang pathak khada ke do ratatum pen pherang kya phan pachini ke dam tang ningkan hinia prang la so tawar pathak biota pilo bon suta me ke theki dinga tum la so pathak pini arnianta RDP peden jitu campaign non jan non stame ni tumalong ke wang to war sawe pot wang wedet stame pona lung ni jam ke nang tumla lang so to war pan yok kan ke sung ana ke sung ke lak ke do bang ke ni tum ke non iselam puda mana doktor daru pustame buan nang para ni non ta hem rong su det pustame kenele cing hor nang ji gari ali do pujong bak em sta wang wedet lo mate to war wedet lo mate ni tum ke daulun ci ana ci hor nang ci par phang nang nasi jitu parti sitame la so to war nang salam tek abang lo nang te la silong ji tang te election campaign hut ke pipis nang chak pan lo la so de bang ke la tum pajumi piji madu ke jitu madu parti le bang sita la to bang ke pajumi piji di pi tum non sarkar tal tum ta hok lo pin pe nap la ke to wa la ke ni tum la ke free la ke non malo claim ngata ko ano ne ke cha lo le pi non a chik thek lo lo ba ka em la thek lo em la thek lo tang te non ningkan hini non MLA election po la sila suho nang tum ko son si rar pen pudun ji ma ke pudu jim ne ni tum ke la phawate na ti ja tapi ne lo me to war ba pin pe nap na unang po dak rong an kilometer trok sia dang an la kilometer trok sia dang si la to war to pa an lo sing e lo ke la na to pe Arlong sang tiket hok je phat engineer phan tuning risitami maintenance phan Karbi Anglong Autonomous Council pen fan awepu thak kok titi amat ratatum abidi jut koklo lason sikidam tang dolong ka hino benajok PWD SDO la pen SA tuma phan kachingi ka chathan dam pen nang chirabdun popu alam chak tengki claim pon peda da jok ratatum hithi kurat kidam je phan towar kinang soda jok thengpi beng vansi dolong michit an ratatum salam pon lason si prekja mahawara long sitame towar ka hino pen pinaan Karbi Anglong ratatum kisung phonang lo Pini Karbi prime time biota bangkila pas kang ton poniklo domi thakmi kurang thu